Aasta koolitaja 2018 eripreemia Tomaso Dominguez Ortiz. Meie oma mees Havannast, Ladina-Ameerika juurtega Tomasost, on aastakümnetega saanud Tartu hing. Armastatud õppejõud on keeletarkust jaganud tuhandetele huvilistele. Mina tulen Eestid 1989 ja siis, kui minu ametid oli õpetaja, kooliõpetaja, siis algus hakkasin õpetama tudengid ja paras puhendasin rohkem täiskasvanutele. Ma õpetan hispaania keeles. See on nagu pohjasju, mida ma õpetan. Loengud nii ülikoolis, maaülikoolis, Tartu rahvaülikoolis kui ka gümnaasiumi õpilaste ees. Nõudlust Tomaso meeleolukate tundide järel on suurem, kui ta vastuvõtte jõuaks. Viimasel ajal on suur fenomeen, et täiskasvanud on tulnud väga suur huvi võrkeel. Ja üks nende võrkeel, mis on suur huvi, on hispaania keeles, sest inimes on avastanud, et hispaania keele ei ole ainu hispaania, vaid hispaania keel räägitakse ka Latinoamerikas. Tomaso on võitnud oma õpilaste südamed ainult talle oma pärase metoodikaga. Selles ajal, kui mina olen õpetanud hispaania keel, ma ei ole kasutanud ukste õpik ega raamatud, mis on teised inimesed kirjutatud. Ma ise olen kostatud. Kõike selle õppematerjal ma ise olen aastade kaupa pandud paigel. Kui ma õpetan hispaania keel, ma kasutan see materjal, mida ma olen kogunenud aastade kaupa. Graafika, videoklipid, PowerPointid, teksti, mida ma ise olen teinud. Tartu on väike ning ka meie usutlus ei möödu ilma, et mõni õpilane teda ära ei tunneks. Hola. Ma ei tunne siin. Olin sinu tunnis. Sul on selle peakatte. Tšau. Vaata, ma olen õpetanud tuhande ja tuhande inimenes keskkooli, ülikooli, igal pool. Ja alati inimes muutu. Sest mõnikool on keskkooli õpilane, näiteks. Vaata praegu lastega, ma ei tunne.